Gito nga, sige. 1, 2, 3. All gamay. Closer. Closer. 1, 2, 3. Ay, tawuli kay Guapa. Sayang. 1, 2, 3. Eh, picture mo. Yun. Ano yung picture mo? Picture, dali. Picture, dali. 1, 2, 3. Patunga. Apil go. Okay, 1, 2, 3. Okay. Sige. Dali. Eh, dali. Picture mo, dali lang ka. Okay, 1, 2, 3. Picture. Okay. Sige. Bye. Sige. Ito na ay. Sige. Ito na may. Why daw yun? Asa? Ay, wala. Tagasan na yun mo. Busid. Dira lang, unahan. Unahan. Ay, ganyan eh, soroy mo. Oo. Ikilig.